Бөек Еңөҙҙөң һикән йыллығына Салауат дәүләт башҡорт драма театры Сәрвәр Сурин әҫәре буйынса ҡуйылған Зәйтүнә драмаһын тәҡдим итте. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсөмә Иштанова. Салауат дәүләт башҡорт драма театры директоры Айбулат Ҡотошма һөйләшәбеҙ бөгөн студияла. Һаумыһығыҙ. Айбулат Миңләвич, Сәрвәр Суринның әҫәре, был әҫәре ул биографик әҫәр. Ни өсөн театр тап уға туҡталды, әллә әҫәр үҙе һеҙҙә һайланымы? Шулай тиһәк тә дөрөҫ булыр, ни өсөн дигәндә, был әҫәрҙе беҙгә шул уҡ Ҡалмыкиянан килгән бит инде, беҙҙә эшләгән Яшҡулов Валерий Борисович беҙгә тәҡдим иткәйне. Ул дөрөҫөн әйткәндә, пьеса булып бик камиллашып етмәгәйне. Ул документаль әҫәр булғас, уның биографияһын яҙылған. Шуға күрә беҙ аны тулыһынса пьеса итеп эшләр өсөн Сәрвәр апайға мөрәжәғәт иттек, һәм ул Аллаға шөкөр беҙгә ярҙам ҡулы һуҙҙы. Һәм мына тигән минең ҡарамаҡҡа һәйбәт пьеса килеп сыҡты. Тамашасыларыбыҙҙың аңлатып китәйек, кемдәр белмәй, кемдәр хәбәрҙар түгел, был биографик әҫәр һәм ул ысын булған хәлгә таянып яҙылған. Ул беҙҙең Мейка ҡыҙы Зәйтүнә 1942 йылда 9 августа немец Сталинград һуғышында, ул шул Ҡалмыҡ республикаһында, анда Садовый тигән поселок бар. Шунда ул связистка булып хеҙмәт иткән була, һәм шул бер үҙе диверсанттарға ҡаршы бер үҙе һуғыша. Һәм шунда үлеп ҡала, һәм ҡыҙғанысҡа ҡаршы уны хәбәрһеҙ юғалған тип һанайҙар. Һәм аны беҙҙең Мейка районының эҙәрмәндәре табып алып, 23 йылдың 28 мартында уны табалар. Һәм шул ваҡыттан ғына ул кире терелгән тип әйтергә була инде. Һәм уның тураһында ниндәйҙер хәбәр сығып, беҙҙең Зәйтүнә уға тиклем Ҡалмыкияның үҙендә урамын йөрөтә уның исеме, мәктәпкә уның исеме биргәндәр. Ҡалмыҡ халҡы белгән, ә беҙ үҙебеҙ Башҡортостандағылар белмәгәнбеҙ. 21 йылдан һуң ғына әйләнеп. 21 йылдан һуң ғына ул беҙҙең республикаға уның исеме эйәреп ҡайтты. Һәм Аллаға шөкөр, матур эйәреп ҡайтты. Шуға күрә кире әйләнеп ҡайтты. Һәм беҙ уның иҫәлеген һаҡларға тейешбеҙ тип уйлайым. Ни өсөн тап Салауат драма театры был әҫәрҙе ҡуйырға тейеш ине? Дөрөҫөн әйткәндә, ул яҙмыштыр. Бына беҙҙең әле яңы эшләй башлаған беҙҙең йәш егетебеҙ, режиссер Рафал Ғайнуллин, ул Сибайға барған ваҡытта ошо әҫәрҙе алып ҡайтып, тәҡдим итте бит инде. Һәм һикән йыллыҡҡа беҙ әҫәр эҙләгән ваҡытта ниндәйҙер элекке әҫәрҙәргә туҡталмаҫҡа булдыҡ. Яңынан халыҡҡа, яңынан әҫәр өҫтөндә эшләргә һәм шуны сығарырға тип ҡарар ҡылдыҡ та, һәм Аллаға шөкөр, шулай килеп сыҡты. Мына шуны әйтеп үтергә кәрәк, ошо әҫәргә тотонғаны бире бөтөн нәмә беҙҙең нисектер бик ыңғай бара. Беҙ ошо әҫәр менән шулай бына быйылғы йылда бит инде уның үлгән көнөнә 9 августа Элистаның үҙендә булдыҡ, Садовый ҡасабаһында булдыҡ, шунда сығыш яһаныҡ. Онда барырға беҙҙең дөрөҫөн әйткәндә отпусканан һуң бит инде, әле ундай аҡса ла юҡ һәм мәғене аҡсаһы ла табылды, матур ғына итеп шулай ыңғай ғына йөрөп ҡайттыҡ. Һәм әлеге көндә лә мына хатта тамашасылар яғынан да беҙҙең һәр бер спектакль тулы зал менән нисектер мына шул үҙе бер мөғжизә һымаҡ инде ул. Һәм шуны әйтеп үтергә кәрәк, Зәйтүнә Әлбәева ул мәктәп тамамлағас актриса булырға хәл итә. Бер йыл уҡып та ла шикелле. Беренсе курста уҡып йөрөгән ваҡытында ата-әсәһен алдап тигән һымаҡ, беҙҙең училище ябалар тип, ул тәүҙә медсестра булырға хыяллана. Шуның ул егеттәрҙе, ҡыҙҙар Сталинград фронтына йыйғас, ул шунда тигене связисткаға уҡырға китә, һәм шунда уҡып Сталинград фронтында барып шунда үлеп ҡала инде. Һәм ошо батырҙарса һәләк булған ҡыҙ 2 йылдан һуң үҙенең тыуған яғына әйләнеп ҡайта. Әлеге ваҡытта ул тарихи дөрөҫлөк тантана иткән тиһәк тә була. Уның батырлығы дәүләт кимәлендә Башҡортостан Республикаһы кимәлендә танылған. Шулай бит медалға... Уға Шайморатов генерал ордены бирелде. Ордены бирелде. Һәм шул уҡ ваҡытта, мин әле әйтеп үттем бит, Ҡалмыкиянаны бик яраталар. Ҡалмыҡ етәксеһе, Ҡалмыҡ республиканың етәксеһе уға почетный гражданин тигән исем бирелде Әлбаеваға. Һәм Зәйтүнә Ҡалмыҡ республикаһының 20 ҡатын ҡыҙы бар, аларҙың иң билдәле ҡатын ҡыҙҙарының ана шул списокта ла бар. Үҙебеҙҙең башҡорт бит инде. Уның тураһында улар дөрөҫөн әйткәндә күберәк беләләр. Мына
Уның урынын тапқандар бит, каберин тапқандар сөкүп чыгаргас, биздин деген мейкенен Нафиков Гүлсер Маратович үзе ушунда оюштурган битинде ул хүйлөй бир вакытта көйлөөгө карахам, башымды көтөрүп карахам, бүт ауыл халкы ушул калкуулукка келет. Һәм улардын иң биринчи хороо болду ди. Һез унун алып кайтасызбы, яки бизде калдырабызбы деп. Жаным, жок biz алып кетмейбиз, ошондо калдырабыз деп, мулла чакыртып, улар битинде башкурттар түгүл битинде, алардын диний экенси. Анда мулла табып, шунда аны кафенлеп, шунда ерлейдер шунда. Өзүнүн яткан шул орунда. Сынапта иткитмелі тарих һәм бuna бұл тарихты сәхнәлә кәүдәләндерү өчен ниндидер материалдар өстәмә өйрәндегезме? Актерлар менән бәлки ниндидер. Без үзебезнең архивка мөрәҗәгать иттек, һәм шул ук вакытта Сәрвәр профессорны ул бик ентекләп өйрәнә бөтен мәне. Уның менән эшләү кызык та, ул үзенең көчен йелләмәй. Ул нинде үзе барып, ул якта ничә тапкыр булган бит инде. Тегенен хорашып, bunun хорашып, бул калмык халкының бөтә тарихын өйрәнеп, дөресен әйткәндә, ул теге ябай гына пьеса язу түгел, какой-то исследовательский эш тә ул шул вакытта. Шул септен театрында. Бая әйтеп үттек бит, ул безнең өчен шуңа кадерле ул теге. Дөресен ул нинди матур актриса булар. Шул тиклем матур булган бит инде ул. Шуңа менә шуның өчен дә бәлки безгә нык-ный булгандыр, кадерле булгандыр. Һәм был спектакльдә бүген Салават дәүләт башкорт драма театры Өфе халкына күрһәтәсәк кичке сәгать 7-дә Мәҗгәфәр исемендәге драма театрда безне килеп карый алалар. Кемдер әле билет алып өлгермәгән, вакытыгыз бар әле, хөрмәтле тамашачылар. Мәҗгәфәр исемендәге башкорт дәүләт драма театрында Академия башкорт дәүләт драма театрында бүген кичкә Салават театры һеҙҙе көтә дип әйтергә мөмкин. Айбулат Миңгәләвич, бына был спектакль ул тагы бер тапкыр әйтәбез, һеҙҙең театр өсөн махсус ярылган. Бынан тыш тагыла һеҙҙең театр өсөн махсус ярылган тагы бер әҫәр бар, ул да булһа Ете кыз, ул шулай театрның тарихына бәйле, уның юбилейына карата язылган әҫәр дип һанала. Бuna был бүгенге көндә репертуар проблемаһын хәл итүнең бер алымы дип әйтәйекме, заказга спектакльләр яздыру. Бер алымы дип әйтергә кирәкмәйдер ул. Ни өчен дигәндә, ул заман талабымы, ул ничектер менә яңарак кына бит инде менә Һөйү көше спектакле булды бит инде шул вакытта. Ул да ниндейдер булган вакыйганан таянып эшләнгән бит инде. Һәм менә Россия телевидениеһен караганда ла хәзер кинолар да шулайрак бит инде. Булган хәлгә таянып эшләнә бит инде. Ул яктан, ул җәһәттән эшләмәгән. Ничектер безнең халыкка булган хәлне каравы, уларга кызыграк микән ул? Һәм режиссерларга бәлки улар менән эшләү, шул темаларга эшләү кызыгракмы, еңелрәкме билмәйм, моны мин аңлата алмыйм. Уның ниндидер дә бер үзенең көче бар. Тамашасы юк көсе, беренчедән. Тамашасы юудан гына түгел, уны сәхнәләштерү үзенчә, ничектер. Ни өчен дигәндә, уйлап табылган нәмә өстендә нимәләрдер фантазировать итәргә була, шулай бит, нимәләр үтәргә була, нимәләр алып ташларга була. Буна тормышта булган әсәрдә өстендә эшләгәндә ниндидер бер уйдырмалар уйлап табу бик кыен. Даже уйдырма уйлап тапкан хәлдә лә ул безне оправдать итәргә тиешбез. Нимә өчен шулай эшләнгән? Ягъни хәзер театрда документалистика күрсәтеп әйтә алабыз. Юк, миннән документалистика дип әйтмәсен. Ул әйтмәсен. Юк, ул шул ук вакытта ул сәхнә әсәре булып кала ул, һәм шул ук вакытта ул драматургия канундарына таянып эшләнә. Ул ниндәйдер теге ситкә китеш юк. Шулай булса ла без үзебезнең театр сәнгатеннән без ерак китмәйбез. Ни өчен документалистика көсеме дигән сорауны бирәм. Бына күптән түгел Милли яшьләр театрында Мөнир Кунафиндың очерктары нигеҙендә бер ғүмер етмәй икән дигән спектакль саҡта. Был бүгенге безнең тормошыбыҙға бәйле, махсус хәрби операция уйгырҙарына бәйле уларҙың тормошон һүрәтләгән спектакль, уларҙың батырлығын һүрәтләгән спектакль. Бына ошондай нигеҙгә таянып ниндейҙер әҫәрҙәр сығарыу идеяһы бармы һеҙҙә? Безнең менә гел тарихка гына таянырга түгел бит инде. Менә без ҡуйҙык
Ангела рядом с нами деген әсәр булды бит. Демәк, һеҙҙең дә ундай бар. Беҙҙең ундай бар, ул бик уңышлы бара әлеге көндә. Беҙ аны ошо хәрби операцияның йыллығына арнап эшләне бит инде. Һәм уны беҙ конкурс үткәрдек, театрдың эсендә драматурглар конкурсы үткәрдек һәм унда еңеп сыҡҡан Янышеваның әҫәре буйынса беҙ ошо спектаклде ҡуйҙык. Был әҫәрҙе беҙ бигерәк тә йәштәр өсөн итеп ҡуйҙык. Ни өсөн дигәндә, ул пьеса шулайыраҡ яҙылған йәштәр өсөн. Беҙ бит инде һуғыш кинолары ҡарап үткәнбеҙ. Һуғыш темаһын, ә беҙ хәҙерге көндә сәхнәгә сығып, беҙ теге окоптар ҡаҙып нимәлер күрһәтә алмайбыҙ. Ә шул уҡ ваҡытта бит һуғыш тегендә барһа ла, тылда ла бит үҙенә күрә һуғыш бара. Һуғышҡа әҙерлек бара. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең мәғлүмәти һуғыш бара тиһәк тә була. Мәғлүмәти һуғыштар бара. Балаларҙың әле аң кимәле нисектер икенсе төрлө уйларға, кемдер был нимә өсөн кәрәк булды дигән һорауҙар бар, төрлө һорауҙар бар бит. Шуға күрә менә шул һорауҙарға беҙ яуап бирергә лә тырышабыҙ ошо әҫәр менән. Сәнғәт аша һорауҙарға яуап эҙләү тимәк был. Һәм ошо һорауҙарға яуапты күберәк тамашасы белергә, күрергә тейеш бит инде. Гастролдарға сығыу, бына был эшмәкәрлеге нисек һалынған? Беҙҙең Аллаға шөкөр, мына әле көҙ беҙҙең сезон башланып та үтмәне. Беҙ Урал аръягында ла булдык, Баймаҡта ла булдык, Сибайҙа ла булдык, Асҡарҙа ла булдык. Әйттем бит инде, Элистала ла булып ҡайттык. Мына хәҙер Өфөнөң бөгөн бында булабыҙ да иртәгә туймасыла. Аллаға шөкөр, быйылғы йыл нисектер бик ыңғай ғына бара, күп теймәһен. Шулай дауам итер тип уйлайым. Элиста темаһын дауам иткәндә, был күрше төбәктәр, Рәсәйҙең башҡа төбәктәр исемлегендә, Рәсәйҙең башҡа төбәктәренә юл нисек төшөп торамы, бәлки фестивалдәр нигеҙендә ҡатнашыу? Фестивалдәрҙә ла ҡатнаша. Беҙҙең Салауат театры ғөмүмән иткәндә фестивалдәрҙән ситтә ҡалмай ул һәр ваҡыт. Беҙҙең йыл әйләнәһендә ҡайһы ваҡытта 4-5 фестиваль булып китә. Быйылда инде улай бик күп булманы, быйылғы йылда. Мына ошоға тиклемге йылдарда 4-5 фестивалдәрҙә ҡатнаша торғайныҡ. Һәм мына әлеге көндә лә икенсе йылға әле заявкалар бар инде. Шуға Алла бирһә, башҡа ҡалаларҙы ла күреп итеп ышанабыҙ. Ә бөгөнгә беҙ тамашасыларҙы Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрына Салауаттар алып килгән Зәйтүнә спектакленә саҡырабыҙ. Көтөп ҡалабыҙ. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, уңышлы спектакль теләп ҡалабыҙ, премьера теләп ҡалабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Салауат дәүләт Башҡорт драма театры директоры Айбулат Ҡотошовма һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.